stadiwm ar gyfer rhaglen ola'r gyfres. Gnewch sŵn i Lloyd, Huw a fi Heledd! Waw, mae'r stadiwm yma'n Stwnsh yn barod ac mae'n ofnadwy o lliwgar draw yma. Ffantastig. Croeso i Tekkers, yr unig sioe sy'n profi sgiliau pêl-droedwyr ifanc gorau Cymru gyda llwyth o gemau gwallgo. Da ni wedi bod drwy'r gyfres do, yn rhoi 2 dîm yn erbyn ei gilydd efo 5 challenge bob wsos yn erbyn y cloc. Mae'r gemau yn profi sgiliau seithi, driblo, go-geidwad a gwybodaeth footy y fans. Fel da chi'n gwybod erbyn hyn dwi'n siŵr, ond da ni'n gorffan y rhaglen efo cicio o'r smotyn yn erbyn y wal goch i ennill pwyntiau pwysig i'w tîm. A fyddwn nhw i gyd yn gobeithio cael codi tlws Tekkers! Reit, dewch i ni weld pwy di'n tîm ni yr wythnos yma. Ysgol Ffwrnes. Yn gyntaf, Phoebe, amddiffynwr cadarn fatha Virgil van Dijk. Jackson ydi o, i sgôr Tekkers ei hun ydi 9 allan o 10. Nesa Ifan, y chwaraewr midfield, ac mae o'n fan o Joel Piru. A Leila, mae hi'n edrych yn debyg i Phoebe achos maen nhw'n efeilliaid. Rwch croeso nawr i'r tîm oren, Ysgol Ffwrnes! A'r tîm glas, Ysgol Henry Richard. Ydi amddiffynwr y tîm ac mae hi'n licio Lerpwl. Y cawr yn y gôl ydi Rhys, sgôr Tekkers 8.5. Dyma Bradley, yr asgellwr sy'n cefnogi Arsenal. Ac Eva, fydd hi'n sgorio gymaint o gols a Sala heddiw. Croeso i Ysgol Henry Richard, y tîm glas! Reit, tîm oren, ydych chi'n di ennill enw? Tîm glas, ydych chi'n barod? Reit, mae'r tîm yn barod, ond mae'n amser i weld am y tro ola yn y gyfres pa ddau fydd y capteiniaid yr wythnos yma. Ai tro Huw sy'n gystadleuol a ddim isio colli. Neu fi, Heledd, cystadleuol ydy'n enw canoli, ac yn cwblhau hat-trick o gapteiniaid cystadleuol Lloyd. Capten y tîm oren yr wythnos yma ydi... Tîm oren! Capten y tîm glas ydi... Tîm glas. Sut sy'n teimlo fyna, ti'n ennill? Gwrs bod fi'n mynd i ennill, fi wastad yn ennill. Efo rhaid i gochi rhywbryd, Lloyd. Dyna ddigon o siarad, achos mae'n amser am gem 1, y pyramid golau. Dyma'r pyramid. Seithi, pŵer a chywirdeb ydy'r sgiliau a'r brawf, a bydd y tîma'n ennill pwyntiau am bob targed sy'n goleuo. Da chi'n aderus? Sgynnych chi unrhyw tactics ar gyfer y gêm gyntaf yma? Brynnu'r gwylod. Gwylod lan i'r top. Dechrau niso fe chi? A wedyn fyny'r wal? Da ni'n ennill? Hewth, da ni'n barod. Mewn 3, 2, 1! Fwrdd chi, tîm! Perffaith! Tactics, fyny ni! A lwcus ben. Reit! Gwan! A lwcus! Am y gwylod, boys! Lani! Reit, cyfnod, amser yn rhedeg allan. Gwan, Teifan. Jackson rwan. Maen nhw'n agos bob tro, ond mae'r rhaid goleuo'r targed i ennill y pwyntiau. Ydy Ifan yn gallu sgorio hat-trick? Yndi! Caletach amdani! Caletach! Da iawn, tîm! Tekkers! Da iawn, tîm! Ifan, da! 30 eiliad ar y cloc! Da ni'n bod, da ni'n! Ffwrnes yn dechrau gryf ac yn goleuo 7 targed. Tekkers gwych.
A Jackson a Leila mor gystadleuol, yn taclo'i gilydd I gicio'r bêl ola. Dwi'm yn siŵr os oedd hynny'n rhan o'r tactics. Waw, perfformiad campus gan Ffwrnes yn fanna. Lloyd, dych chi'n deall wneud yn well? Ni'n gallu curo hwnna? Ydyn. Reit te, beth yw tactics ni te? Gweithio gwylod lan i'r top. Oce, diddorol, gawn ni weld te, ia? Ie. Barod. Ni'n barod, Hels. 3, 2, 1. Gwylod! Ni'n gallu bod yn Dim gêm rygbi di hwn. Modfeddi I ffwrdd o daro'r targed y fanna. Bradley yn sgorio! Mae'r comeback wedi dechrau. Hei, beidiwch yn taro fi, please. Am Dani Hali gola arall i'r tîm glas. Bradley eto, ddidys I am y comeback do. Down. Y pyramid yn dalcen caled I Ysgol Henry Richard I ddechrau, ond Bradley'n ysbrydoli'r tîm I ddod nôl a goleuo 4 targed. Wel, am ddechrau da gan y ddau dîm. Dewch I ni weld y sgôr ar ôl gêm rhif 1. Da ni'n mynd I gychwyn efo Ysgol Henry Richard. 20 o bwyntiau! Parchus. Reit, be am Ffwrnes? 35! Mae Huw yn hapus achos Ysgol Ffwrnes sy ar y blaen efo 35 o bwyntiau. Sgôr Henry Richard 20. Wel, mae'r tîm oren ar y blaen ar ôl y gêm gyntaf na, perfformiad arbennig gan y tîm, doedd. Ond be nathon nhw dda, ti'n meddwl? Roedd y tîm wedi eimio yn gywir. Do, oedden nhw anelu yn dda iawn. Ond be arall nathon nhw dda, ti'n meddwl? O tactics nhw'n da. Oedd tactic dechrau'n isal, a wedyn gweithio ffordd I fyny. Oedd o'n tactic da hwnna, doedd. Reit, pwy sy'n mynd I ennill heddiw? Sbiwch ar y baneri fa ma criw Ysgol Henry Richard yn barod amdani heddi. Duncan, sut ti'n teimlo ar ôl y gêm gyntaf? Oedd nhw dda, ond ni'n still gallu ennill. Wrth gwrs bod ni'n gallu ennill, a Jason yn y Kevin. Neud y gorau. Mae'n rhaid I nhw'n neud y gorau yn y gêm nesaf, twll mewn un. Ydyn ni'n mynd I ennill? Mlaen at yr hanner gyntaf. Twll mewn un. Cwrs anturus lle mae'n rhai dribl o peli, taclo'r rhwystra a dianc o'r rhwyd I sgorio gymaint o gols tra'n sownd I chwaraewr arall. 5 pwynt am bob gol. Dewch ni weld pa ddau sydd am fentro yn twll mewn un. Pwy sy'n dda yn driblo? Fi. Eva a Bradley, chi'n hapus? Chi'n gallu cydweithio'n dda? Ie. Chi'n hyderus? Ie. Reit te, tîm glas, ar ôl 3. 1, 2, 3, tîm glas! Reit, tîm, da ni angen 2 chwaraewr ond sy'n gallu driblo yn dda. Pwy da ni'n mynd I ddewis? Nhw dau. Yr ogia? Ie. Pam chi? Wel, fi chwarae Caerdydd. Fi chwarae Swans. Caerdydd a Swans? Ie. Da chi'n dipyn o chwaraewyr o'i chi? Reit, genod, da chi'n hapus iddyn nhw'n neud y gêm nesa? Ie. Reit, Ffwrnes ar ôl 3. 1, 2, 3. Ffwrnes! Ffwrnes, mae'ch amser chi'n dechrau mewn 3, 2, 1. Come on, boys. Na ni ar y deg. Ffwrnes! Da iawn, reit. Ffwrnes. Diolch yn edrych yn hawdd ar hyn o bryd. Reit, o dan chi. Come on, boys. Come on. Now I can't. Reit. Ag I mewn i'r twc, boys. Cicio I fewn i'r twc. Cicio fewn i'r twc. Yn ôl i'r cychwyn. A nôl i'r dechrau. Be o'r amser? Brwsiwch. Cyflym. Da iawn. Dechrau da, boys. Da iawn chi. Yeah! Hawdd, boys. O, maen nhw'n gwybod beth I ddisgwyl rwan. Maen nhw'n gyflym. Da iawn chi. Boys, da chi'n hedfan. Da iawn. Dal i fynd, boys. Un pêl arall o leia. Mewn i'r twc, boys. 5 pwynt arall I
Jackson ac Ifan. Come on, boys. Da iawn, boys. Hanner ffordd, munud i fynd, boys. Munud i fynd. Hei, a hwnna ddim o dan yr rhwystra. Help! Da iawn, oge, da iawn. Mae'n amser am o leia dwy arall. Come on. Dwy arall. Oes. Oce, fewn yn y twll ac yn ôl i'r dechrau. Yes! Go, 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 go! Come on, boys. Un arall. 30 eiliad i fynd. Come on, on. Ffwrna. O, mae'r sgiliau yma'n slick, boys. Mae'n gyfres. 20 eiliad. O! 20, boys. Frysio. Samser am bêl arall yw. Mae'n os dyn ni hon i mewn. No! Pêl arall yn y twll a 5 pwynt arall. 4, 3, 2, 1, stop! Y tîm oren yn gwibio ar hyd y cwrs, ochr gamu'r rhwystra a driblo arbennig. I sgôr nhw 20 pwynt. Mae'n amser mynd mewn 3, 2, 1. Oh, down, Bradley. Da iawn. Down. Dechrau da. A cici mewn i'r twll. A nôl i'r dechrau. Yeah, go! Tîm oren, da chi'n poeni, achos oedd hwnna'n gyflym. Bradley'n rheoli'r bêl na yn wir. Maen nhw'n hedfan hwn! Lloyd yn llygad i le. Dy'r cwrs ddim yn broblem i'r ddau yma. Dim amser i neidio, Bradley. O, chi'n mynd yn gyfod! Go on! Un arall. Hyn yn agor! Go! Pêl arall yn y twll, sy'n golygu 5 pwynt arall. Ti'n gallu ennill hyn! Go! Pedwar digeiniad! O, maen nhw'n rhoi goblin i ni! 3 digeiniad! Un mwy! Ydyn nhw'n gallu cael un arall? Un mwy! O, mae pethau'r chwal yma rwan. Bradley ac Efa yn gwneud i gwrs twll mewn un edrych yn hawdd. A'r ddau ar dan yn driblo heibio'r rhwystra a chropian dan y rhwyd. 20 o bwyntiau iddyn nhw hefyd. O, mae'r cwrs rhwystra yna yn un anodd. Os ydych chi'n teimlo ar ôl y gêm yna? Ynda, mae 4 yn sgôr da. O, oedd hi'n gyfartal yn y gêm yna doedd, ond be mae hynny wedi wneud i'r pwyntiau yn gyffredinol? Dewch i ni weld. Ffwrnes gynta. Reit, be amdan Henry Richard? 40! Mae'n iawn! Sgôr Ffwrnes 55 pwynt, ond Henry Richard yn cadw'r pwysau arnyn nhw efo 40. Mae'n amser i chi'ch dau, wneud bach o waith. Mae'r tîmau'n cael gorffwys, a mae'r fans a'r capteiniaid yn mynd i weithio'n galed yn y gêm hanner amser y targed. Fans, mae gen i fi gwestiynau yn fan hyn i chi. Mae pob cwestiwn yn cyfateb i gerdyn, oce? Os da chi'n meddwl na'r ateb sy'n cyfateb i cerdyn coch sy'n gywir, dangoswch y cerdyn coch ac yr un peth am y cerdyn melyn. Os da chi'n cael yr ateb yn gywir, mi'n rhoi 5 pwynt i chi. Wedyn, tro'r capteiniaid fydd i geisio dyblu'r pwyntiau wrth daro'r targed yn fan hyn. Ydych chi'n barod? Ydyn! Reit. Dwi'n mynd i ddechrau efo Henry Richard. Pa dlws sy'n cael ei roi i brif sgoriwr uwch gyngrair Lloegr? Ai golden ball, melyn, neu golden boot, coch? Dangoswch y lliw, dych chi'n meddwl di'r ateb cywir? Golden boot, cywir!
Go blwch, boi. Rhaglen ola. Ydw methu fan. Reit, Ffwrnes. O ba wlad dawr ymosodwr Karim Benzema. Yr Eidal neu Ffrainc. Melyn am yr Eidal, coch am y Ffrainc. O, nhw'n gwybod. Maen nhw'n gwybod hwnna. Cywir! Woo! Henry Richard, ffug enw neu nickname pa glwb ydy'r Bees? Brentford neu Brighton? Am Brentford, dwi eisiau gweld cerdyn melyn. Am Brighton, dwi eisiau gweld cerdyn coch. O, nhw'n gwybod. Cywir! Ffwrnes, streips du a gwyn sydd ar grysau cartref Inter Milan. Cywir neu anghywir? Cywir, dwi eisiau gweld y cerdyn coch. Anghywir, dwi eisiau gweld y cerdyn melyn. Da iawn, da chi'n gywir, achos streips du a glas sydd ar grysau cartref Inter Milan. Come on, boi. Hyw. Dim siawns. Hyw. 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 Mae Inter Milan ac AC Milan yn rhannu stadiwm y San Siro. Ydy hynny yn gywir neu'n anghywir? Cywir am cerdyn melyn, anghywir cerdyn coch. Cywir! Da iawn! Maen nhw'n gwybod ei stwff yma. Ffwrnes, beth yw ffug enw Crystal Palace? Yr Eryrod Eagles neu'r llwynogod Foxes? Am yr Eryrod, cerdyn melyn, am y llwynogod, cerdyn coch. Cywir! Oce. Pa un o'r chwaraewyr yma sydd wedi ennill cwpan y byd? Alexis McAllister neu Cody Gakpo? So, McAllister, melyn, Cody Gakpo, coch. Cywir! Da iawn. Reit. Come on, Tim. Pa stadiwm sydd ar mwyaf o seddi? Stamford Bridge neu Anfield? Stamford Bridge, melyn, Anfield, cerdyn, coch. Coch am Anfield, cywir! Henry Richard, pa anifail sydd ar fathodyn ar B Leipzig? Ceiliog neu tarw? Melyn am ceiliog, coch am tarw. Cant i chi, achos da chi'n gywir! Ond ydi o'n mynd i fod yn cant i Lloyd? Na. Neud yn galo. Na. Reit, Ffwrnes, pa anifail sydd ar fathodyn Millwall? Llew neu teigar? Melyn am llew, coch am teigar. Cywir! Da iawn! Da iawn. Y fans yn hapus efo seithi Huw a Lloyd. Y ddau gapten yn taro targed ar ôl targed. Dydyn nhw ddim isio colli. Felly be mae hynny'n olygu i'r sgôr yn gyffredinol? Ffwrnes, eich sgôr chi ar hyn o bryd ydy... 100 pwyntiau! Oce. Henry Richards, gyda chi 40 ar hyn o bryd. Gawn ni weld. 90 Agos. Dim ond 10 pwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm rwan. Henry Richard efo 90, ond 100 o bwyntiau i Ffwrnes. Mlaen at yr ail hanner lle mae'r goalies yn gorfod cadw cydbwysedd ar y platfform ac arbed y peli sy'n hedfan yn gyflym o'r peiriant. 5 pwynt am bob arbediad. Gôl geidwad y tîm oren ydi Leila. Ac yn cynrychioli'r tîm glas, mae Rhys. Reit, Rhys, wyt ti'n barod? Ydw. Mae dy amser di'n cychwyn mewn 3, 2, 1. Rhys,
Rhys! Cofiwch, mae'r peli'n cael ei seithi'n fwy cyflym wrth i'r gêm fynd ymlaen. O! Amser i gyflymu'r peiriant! Dwylo llithrig, mae'r gêm yma'n anodd. Dangos! O! Bêl-droed! O! Pedwar deg i Bron yn amser gyflymu! Symud Harris Amser i gyflymu eto! 30 eiliad! O, arbedion Darhys. Dangos! Mae'r fans tu ôl i chdi Rhys. Ia, Dangos! O! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, O, diolch disgyn. 1! Saves cryf gan Rhys i ddechrau, ond ambell bêl yn llithro drwy'r dwylo wrth i'r cyflymder gynyddu. Tro Leila ydy hi i ddal y peli. Leila, wyt ti'n hyderus? Ie. Pwy di dy hoff gol geidwad di? Alison. Pam wyt ti'n hoffi Alison? Mae'n solid mewn gol. Yndi mae o'n solid yn y gol, felly digon o arbediadau gan Leila gobeithio. Gawn ni weld, bod amser i ddechrau. Mewn 3, 2, 1! Ie, Leila! Mwy o hynna, Leila, mwy o hynna! Da iawn, boi, da iawn chi. Dechrau dal yma. Pedwar ac yn o bedwar! Na, di hwnna ddim yn cyfri achos mae'n rhaid aros ar y platfform. Ond mae'r un yma'n cyfri. A hwnna hefyd. Mae hi'n deifio fath ar Ronaldo. Dol gyda'n gwed! Cyflym o cyfeiriad! O! A cyfnol, Leila. Da iawn, boi, da iawn chi. Cant y well na Alison, Leila, da iawn chi, boi. Cyflym o cyfeiriad! Fysa Alison yn gallu dysgu amball dip gan Leila, dwi'n meddwl. 10, 9, 8, 7, O, mae hon yn bod yn gystadleuaeth agos. 1! Lwcus ar y dweitha, da iawn, Leila. Dwylo magnet Leila'n arbed llwyth o gols i'r tîm oren. Ac oedd hi deifio hi'n iawn hefyd. O gol geidwad y dyfodol yn fanna, yn dy dîm di ac yn dy dîm di, dwi'n meddwl Lloyd. Reit, dewch yn i weld y pwyntiau wedi'r gêm cydbwysedd. Da ni wedi ddechrau efo Henry Richard. O bwyntiau! Waw, da iawn. Ti'n nerfus o'n dweud ti? Dwi'n nerfus, da ni'n nerfus? Ffwrnes, be amdano chi? Y goalies yn ychwanegu at y sgôr yn sylweddol. Ysgol Henry Richard efo 190 ond 225 i Ysgol Ffwrnes. Yn y rownd ola, cicia o'r smotyn i drio taro'r brics o'r wal goch. Dim ond drwy wneud hynny gall y tîmau ennill pwyntiau gwerthfawr, ond rhaid trio osgoi colli pwyntiau, achos mae yna brics efo pwyntiau minws yn cuddio yn y wal hefyd. Lloyd, sut ydych chi'n teimlo? Hali, sut wyt ti'n teimlo? Beth yw tacteg yn ni, ti'n meddwl? Seithi am y briciau a trial fel peidio cael y meinws. Ysgoi y brics da Meinws yn bendant. Chi'n gwybod beth chi'n neud? Ni'n barod, Hals? Wel, da chi sôn yn hyderus. Mae chamser chi Henry Richard yn cychwyn. Mewn 3, 2, 1. Dewch amdani. Jackpot! 100 o bwyntiau'n syth. Bron iawn. Graf sŵn, ti'n glas, help o! Bron iawn. Na. Sori Lloyd, pwyntiau minws. Ond dim i'r Rhys, 20 pwynt arall. Hwna wedi dod mas! Wedi dod mas! 2 o frics yn syth ar ôl i gilydd. Dwi'n iawn. Diolch am y bêl yn y wyneb, Lloyd. Hei, dwi'n clywed chdi chwerthin.
na ddau neu ddisgyn. Tîm glas, da iawn. 9 o brics yn disgyn o'r wal I Lloyd a'r tîm glas. A'r 100 o bwyntiau yn un ohonyn nhw. Ond dwi bendant ddim yn hapus efo Lloyd am daro fi yn yngwyneb efo'r bêl. Ymdrech dda iawn, Henry Richard. Sgwn I sut fydd Ffwrnes a'r tîm oren yn neud. Hyw, os da chi'n hitio fi yn y gwyneb, dwi'n mynd I roi minus bwysig. Reit, ne pitcher Heledd. Ydyn ni'n mynd I sgorio mwy o bwyntiau na'r tîm glas. Oedden! Come on, tîm, da ni'n barod, Hels. Gawn I weld mewn 3, 2, 1! Go on, Jackson. Go on, di'n ethnig. Dim cweit yn y gornel top, ond mae Jackson wedi ennill 5 pwynt. Di'n ethnig. Ww! Gawn iawn, mae challenge o'n awen. Shot yw, 25 a minus 5 fanna. Dal I fynd! O na, colli 5 pwynt. Heledd, mae'n ysteg. O, Heledd, ystod na! Dwi di rhybuddio chdi unwaith yw. Go on, go on, Oh, that's four. Ti'n fawn, Ned. O, Bron iawn, dal I fynd! Go on, Dick, ffordd o ciciau. Jackson efo 15 pwynt arall. O, mwy o! Tîm y geiliau! Mwy penny, mwy penny! Lloyd pêl. Hyw, be oedd hynna I fod? 3, 2, 1! O, da iawn! Am gystadleuaeth agos, Hyw a'r tîm oren yn casglu 8 bricsen yn y wal goch. A nhw neu Henry Richard fydd yn cipio buddigoliaeth ola'r gyfres. O, am gystadleuaeth, dyn ni wedi cael yma yn stadiwm Tekkers heddiw. Mae'n bryd I weld pwy ydy enillwyr y tlws yma yn ein rhaglen ola ni. Ydych chi barod? Okay. A dyn ni'n mynd I gychwyn efo Ysgol Ffwrnes, eich sgôr terfynol chi heddiw. O! 200! Henry Richard, eich sgôr terfynol chi ydy... O! 300! Mae'r pom-poms yn hedfan. Anlwcus Ffwrnes, anlwcus. Y sgôr terfynol Ysgol Henry Richard yn ennill efo 345 o bwyntiau, 290 I Ysgol Ffwrnes. Ac mae o di ennill eto. Y capten sy'n ennill y gyfres efo 6 o bwyntiau ydy Lloyd. Da iawn. Ei, pedair dathlu gormod, ti'n gwybod, ni di mynd I eto. Na. Cofiwch, os ydych chi eisiau gwylio mwy o Tekkers, maen nhw gyd ar gael ar y wefan Stwnsh, ar wefan BBC iPlayer neu ar S4C Click. Ia, mi fydd Tekkers yn ôl cyn bo hir efo mwy o dima a mwy o gema pêl-droed I brofi I sgiliau nhw I gyd. O bydd, ond diolch yn fawr iawn I Ffwrnes. Ffwrnes! A llon gyfrchedd mawr i'n pencampwyr ni heddiw, Ysgol Henry Richard! Welwn I chi cyn bo hir! Ta-ra!